Aluukkut immiussaq eqqarsaatigalugu tassa aallarterusaalaarpunga, suli piareertussaanngikkaluarpugut, kisianni massakkununa piareersaalaartunga makitsinissumut aamma. Aajuna. Nuillattaalaarlugu matussua. Naa, piareerumaarpoq. Arfineq-pingasunngulivippoq. Hej Christina. Nuummi malinnaavoq. YouTubekkullu malinnaasut takusinnaavara. Pisarnitsisut tamassi tikilluaritsi. Aallartiaartoq takuara. Naleqqap Facebookiani aallakaatitsivunga. Uanga Facebookini aallakaatitsivunga. Aammalu Naleqqap YouTubeiani aallakaatitsivunga. Tamassiaasiit tikilluaritsi. Upa Sisimiuniit aamma Rikka Maniitsumiit malinnaarujoq YouTubekkut, torrak. Masaanti ilaa aluu Qaanaamiit tamassi tikilluaritsi. Ilulissaniit Søren Olsen Petersen. Aluunnguaq. Hej Susanne. Tamassa, tamassa. Ullumikkut suminngaanniit malinnaanersusi taava kommentarerlugu iluaq allassinnaagussi makitsissamaarama. Taanna oqaatigereersinnaavara. Delersinnaagussiuk aamma iluassaqaaq soorunami aallakaatitsineq. Taava qulakkeerinninniarsarissaagut malinnaasunut. Nipaa, qanoq ippa? Kasuutta. Pepsi Max tulaarlugu taqqiisaa. Hans Peter Frederiksen Nuummiit aamma Erni Qasigiannguaniit. Hermann Kleist Møller aamma Nuummiit. Tamassi tikilluaritsi. Nipaa ajorinngilisiuk? Ajunngilaq, torrak, qujanarsuaq suulut. Imaattoq, Inatsisartuni tassa ataatsimiinneq ukiaanerani aallartilluarnikuusoq malunnaqaaq. Aluu meeraq, Sisimiuniit Qeqertarsuarmiit Fari tamassa. Kunuunnguaq, Alianaak, Upernavimmiit, Bent Lundblad Nuummiit, Aalborgimiit, alai, alai. Naja Kuitsi aamma Nuuk qinngorput, Hermann Kleist Møller, alai. Pilutartoq Chelseamiit, eqqorsaa, Normi unnerup tungaanut, ikisitsit, Naja Jensi ilaatillugu tussiani. Eqqarsaatigilaarniarsiuk, sangaattak uanga puigorakku taamani. Norimiit unnerup tungaanut kisitsini qasseriarnersoq. En, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni. Ni. Quleriarluni. Qaamanngikkigaana. Aluu Christian Jeremiassen. Aluunnguaq. Qujanaqaaq nipaa ersarittoq aamma. Sermiligaaq. Aqqaluaq Aasianniit. Aluu Vili. Sisimiuniit. Christine Hansen ini qanoq pillugu sunami. Miki Lorentzen Paamiuniit, Peter Jeremiassen Sisimiut. Tassa unnuk tikilluaritsi, immaqa siullertut ukua oqaluuserisimasagut takuteqqaalaarukkit. Inatsisartut nittartagaani. Immaqa silaarlunga. Inatsisartut nittartagaat imatut isikkoqartarpoq. Taava oqaluuserisassat. Immaqa ataatsimiiffissat tamaasa takukkit. Taanna immaqa ajornannginnerpaasarpoq qiviassallugu, una sapaatip akunnera aana 15-iani, 16-iani, 17-ianilu sammisassagut. 15-iani aajuku oqaluuserisimasagut. Marluinnaapput. Piniarneq aallaniarnerlu pillugu Inatsisartut inatsisaat allanngortinnera. Tassani ajoraluartumik tassa inuiaat kalaallit suli inissinneqarumanngillat. Kalaaliussuseq pineqanngilaq. Isumaqaramik ilaasa inunnik immikkoortitsinerusoq kalaallit tassani pingaarnersiorneqassappata. Imminit taanna tikikkumaarparput. Taava tullia Namminersorlutik Oqartussat kommunillu inissiaataannik attartortitsisinnaaneq inissiatut inissinnaarnikuuvoq. Tassani immaqa maluginiarsimassavarsi tatiginnikkunnaarnermut taasitsisoqartoq. Tassani uagut Atassut taaseqatigaarput. Oqanngippunga soorunami. Saqqummiussaat imaannaanngilaartorujuugamik naalakkersuisut ataqatigiinngilaartorujuugamik pisarnermisut. Taava ullumikkut tassa Kalaallit Nunaata eqqaani imartami aningaasaqarnikkut immikkut oqartussaaffigisaani avatangiisit illersornissaa pillugu tassa kingullermik suliarineqarallarmata, puigorneqalaarnikoq. Aluukkut Nuummi aamma malinnaasorpaaluit takusinnaavakka. Aluu, suleqatitaak Sisimiuniit. Ivinnguaq Rønning. Taava immikkoortoq 44 pivarput. Tassani illuliortiternermut aningaasalersuineq pillugu inatsisit allanngortinnissaa pillugu Inatsisartut inatsisaat. Tassani Naleraq tatiginninnermut taatitsivoq aamma. Narsamiit Kim Otto Møller aluukkut Henrillu aamma Qeqertaminngaanniit. Immikkoortoq 86 taama ullumi naggasiutigaarput. Tassa ineqarneq sammisoriuarput ulluni makkunani. Taavalu ullumikkut naggasiilluta, immikkoortoq 86-imut. Tassa nalunaaqutap aalajangersarneqarnera pillugu Inatsisartut inatsisaat allanngortinneqarnerani Inatsisartut inatsisaat siunnersuut. Sorleq siulliutissanerpara, sorleq tusarfigerusunnerugisiuk. Ineqarnermut akitsorsaaniarnerat imaluunniit nalunaaquttaminik allannguerusunnginnerat. Aluaantuut Uummannamiit kommentarit utaqqilaassavakka. Sorleq siulliukkusuppisiuk, nalunaaqutaq imaluunniit ineqarneq? Ineqarneq Christina allappoq. Tamaasa Ivinnguaq allappoq. Aluu, Sisimiuniit Lilian Christiansen Jeremiassen. Ajunngilaq, ineqarneq siullittuugutsigu maannamut oqaatigineqaqattaarami ineqarneq aaqqiiffigineqarnialersoq pitsaanerusumik. Siullertut takutitarput tassaavoq tunngavilersugarput utoqqatserpunga naalakkersuisooqatigiit taavalu aamma naalakkersuisut taakku, Aqqalu Hukki, aap, ineqarnermut oqallinnermut malinnaavunga, assaavugut qanoq inuussanerpugut 2025-miit, 2027-miit, atuutsilertussaavoq aatsaat qaffaanertaa. Kisianni akilersugassat aallartereernikuupput. Upernaaq manna, upernaaq mannaagunarpoq akitsoornikuuvoq ineqarneq, aamma januaarimi akitsoqqittussaavoq. Aamma akitsorpissat tikikkiartoqqipput. Immaqa una teknikkitaqalaarami kisianni, imatut nassuiarniarsarilaassavara malinnaagussi. Taava neriuppunga periarfissilaassagissi teknikki tikilaassallugu. Attumi aamma Poul aluu, aluu Fransi. Ineqarnermut aaqqissuusseqqittuusaarniarneq oqanngippoq aaqqissuusseqqinneruvoq. Kisianni ujartugaat unaavoq qanoq akisunerulersitsisinnaappat naalakkersuisooqatigiit Nuummi sineriammilu najugaqarnermut. Ilumoorputit Erika, ila akitsuutit qatsunnartaraluaqaat, ilumoorsorputit. Aluunngartoq Tatiannguaq. Taamaammat aana pingaaruteqalaartorujussuaq taassallugu naalakkersuisooqatigiit atsioqatigeereernikuupput una pillugu. Inersuarmi allatut oqaluleraangata kusassaaneruupput. Maanna naalakkersuisut saqqummiinikuupput. Aluu Christian. Hej, Kim Olsvig Møller. Ilussanillu aamma Karl Aage Hukki. Tatiannguaq aperivoq, qinersinerup tulliani pissaaneq tigunissaanut piareersimavisi? Tassa ullut tamaasa piareersartuaannarunarpugut tassunga. Kisianni tassa qinersisartut aalajangissavaat taamaassanersoq. Ineqarnermut tunngatillugu una imaattulaartoq kommentarinut qiviaqattaaginnartoruit utoqqatserpunga kisianni naammassiniarsarissavara. Tunngavilersuut siulleq tassaavoq, ineqarnermut, ima ineqarnerup nalingi appartinnaveersaarniarlugit naalakkersuisooqatigiit aammalu naalakkersuisoq avammut nalunaaruteqareerpoq. Tassa imaappoq ullumi akisunerujorujorujussuaq Nuummi sineriammilu sanaartorneq taamaatsikkusuppaat. Aningaasarsiornertut ajunngitsutut isigivaat inuit kaasarfiiniit, akiligassaammat nammineq akiligassarinnginnamikku. Taannalu naqissuserniarlugu immaqa siullertut sanilliutilaassavara uagut siunnersuuterput tassaavoq uagut kissaatigigaluarparput aamma aningaasalersornissaa takutereeraluarparput. Pisortat inaataanni najugaqartut inigisartik pissagaat. Akeqanngitsumik, ooritaqanngitsumik, piumasaqaatitaqanngitsumik, annerusumik, imatut aningaasanik. Piumasaqaat soorunami uaniittussaassalluni. Illit inigisat pigukku pisortaniit, aqaguanut tuniniarukku, pisortanit allamik pinissat naatsorsuutigissagila. Nammineq taanna isumagilissava taava. Kisianni aamma soorunami ujartorsimagaluarpugut kalaallinut atuutissasoq kikkunnut tamanuunngitsoq nunatsinni tikittut oorisioriartortut. Sten Rode Kulusummiit aluukkut. Taava taanna anguniarlugu akisutitserusunnerat siunnersuut qiterivaa nalilerniarukku inigisat assersuutigalugu 100 kvadratmeterimi illu pigigukku. Taava naalakkersuisooqatigiit naalakkersuisullu siunnerfiat unaavoq, qanoq naleqarnera aallaavigalugu tunineqartassaaq, soorlu Nuummi 100 kvadratmeteri qassit millioneqassava. Taava tassani 30 procentimik rabatsersinnaallugit assigiinngitsut pillugit immaqa 20 procenti. Sumiiffiit assigiinngitsut aalajangersimasut tassani soorunami immikkut pineqarput. Kisianni aamma allaqqavoq. Minnerpaaffigissavaa kvadratmeterimut 7000 kroner. Nuuk immaqa ajornanngitsuaqqamik inissisimasoq taanna, sineriammi unaana aamma lønkiilu kina. Kikkut tamarmik alahortoqattaarpai, spammeruna. Spammiuppat oqalaarisi taava blokerersinnaagakku. Asuli imaattoqattaannginniassaaq. Botsiorpasikkami. Aa, naluarsi ila. Ajunngilaq, blokereqaara, so, torrak. Nå, taava. Immaqa imatut pingaaruteqarpoq inissilaassallugu taanna ineqarneq. Nunaqarfimmi massakkut qanoq akerarpa illoq? Qanoq tuniniagaasinnaava? Bankimi attartuisinnaaneq killeqartorujorujoruineqarnermik inissaminnik pisiniaraanni. Kisianni assersuutissat tigussaasut KNI nittartagaanukarussi takusinnaavasi illut tuniniagaat assigiinngitsut. Assersuut ataaseq taaneqartoq tassaavoq Upernavimmi illu 100 kvadratmeteri sinnilaarlugu 150.000 tilik. Una inatsisissaq atuutilerpat, siunnerfigisaa atuutilerpat, 700.000-eqartussaq pisortat inaataat tuniniarniaraanni. Ila equngagami piviusut aallaaviginnginnamikkit inuit akisunerusumik inuutikkusukkakkamikkit, artukkerusukkamikkit, taava tulliani aaqqiinissamik neriorsuisinnaaniassagamik. Tassa taanna ileqqupalaaq ajoraluartumik sungiunnikuusarput innuttaasut pilliutigalugit, qanoq oqassuunga. Ulluinnarsiutaat oqilisarnagit ajornarlisarlugit. Nå, ajunngilaq, minnerpaaffilerniarpaat 7000 kvadratmeterimut. Taassuma saniatigut kingullermik aamma takutereernikuusakka siunnerfiup uaniittup ilaanni. Tukalaartorujummik kikkut piginnittuulersinnaanersut andelsbolig tamakkukujuit ilaapput. Uagut ajornartorsiuterput isumaqatiginartunik peqarsinnaagaluartoq uaniikkami uagut tunniussorusuppagut inigisat. Oqarusunnarporluunniit massakkut qinersisartuugussi, qinissamaarutsigu qinersinerup tulliani amerlanerussuteqartitserusukkunik INI A/S-imi najugaqartut perusukkunik inigisatik utaqqilaaginnaritsi. Taava qinersiviup tulliani amerlanerussuteqartilluta inississagutsigut aaqqissavarput. Kisianni ila aaqqissuusseqqinniarneq tassaniinnaannginnami. Taassuma saniatigut milliardiminngooq landskarsimik attartuillutik, landskarsimik tigusillutik, ila suna tamaviat ammatikkamik aningaasanik atuerusullutik, ukiut qulit iluanni, qanortooruna isaasalerlugu, aserfallatsaaleerusukkamik. Kisianni aana oqaluttuarinngisaat, immaqa aamma nalusaat, Uanga massakkut pisortat ilaanni taanna najugaqaruma aserfallatsaaliinermut atatillugu aaqqissorneqarniarpat angisussaavunga suliarineqarnerani. Assersuut takutissinnaasara Nuummi Tuapannguani blok 10 suliarineqarmat nutarterneqarpoq. Tassanngaanniit tamarmik anisinneqarput. Allamik nuutsinneqarput. Taavalu aserfallatsaaliineqarluni. Nutarterneqarpoq. Naammassimmat najugaqartut oqarfigitipput tassa uteqqissinnaanngorpusi. Huslejersi uanngaanniit uunga nuupparput. Qaffariorujussuarput utertoqanngitsooqqillunilu. Sooq? Eqqarsaatigisimanngikkakka akisunerulissasoq najugaat aserfallatsaaliinissaanut. Aamma massakkut taamatut siunnerfeqarput. Kisianni illoqarfiit tamarmiunngitsoq, nunaqarfiit soqanngivippput ukiuni qulini, taavalu Nuummi inigisat tamarmiunngitsut. Ilaannai, naluagut sorliit. Pingaarnersiugassaat qularnanngitsumik isumaqassapput, tassaniittut aningallariarlutik, allamut nuutsinniarsarissavaat, aserfallatsaaliineq ingerlanerissaaq, utersinnaajunnaarlugit aasiit akisunerujummik inissillugit. Akisunerujummillu inissereernikut taassuma qaavatigut aamma husleje qaffakkiartortussaalluni ukiuni 15-ini tulliuttuni, 27-miit. Taamaammat akisoorujorujorujussuarmik aaqqiiniarnermik inissiipput, ilissi uagut akilersugassarput. Aamma uanga pisortat inaataani najugaqanngikkuma milliardi minnerpaamik akilersortussaavara massakkut. Tassa taanna aalajangiussimasaat. Soorunami ilumuuissorpoq, aallartissimanngikkunik suliaq, ja, qinigaaffiup tullia aallartilaareerpat torersaasilluta aallartissinnaavugut. Kisianni imaannaanngitsorujuugami taanna killiffigisaat. Aamma apeqqutaasorujuugami massakkut maluginiarsimassavarsi tullia tikikkutsigu aamma taanna ersarinnerulissaaq. Inuit Ataqatigiit Siumukkullu aaqqatigiinnerat. Tassa, massakkut malunnarami siunnerfigereeraat qinigaaffiup tulliani aamma suleqatigiinniarlutik. Taanna namminneq taanna, aaqqatigiinnertik aqussavaat uanga susassarinngilara annerusumik. Kisiannili maluginiagassarsi ullumikkut sooq taamatut inissisimavugut, sooruna taava uagut illuatuuliuttuusugut, Demokraatillu Atassullu. Oqarluartaarutaagamik ukua suleqatigiikkusoqaagut. Jens Napaattuup ullumi oqaasertalerpaa imatut, suleqatigiinnermik oqariartuuteqariarlutik, aatsaat taakku isumaat malikkutsigu, taanna tikilluaqqusaavoq suleqatigiinneq. Uagut siunnersuutissaqarutta naamerluinnaq. Taamaammat, ineqarnermut tunngasut massakkut killiffik tulleriiaarpaat, ullumilu aamma tatiginninnermut taasitsigatta, utoqqatsissutaat uunga tunngassuteqanngimmanngooq sammisamut itigartippaat. Itigartissimassavaat qanorluunniit. Tassa taanna ajoraluartumik killiffiat. Nassuerutigisinnaanngisaat. Siusinnerusukkut aamma tassa takutereerpagut qanorluunniit kukkutigigaluarpata Naalakkersuisut siulittaasuat, kingullermik aamma, siorna, upernaaq kukkorujorujussuarluni eqqunngitsumik paasitissiimmat, inummut ilanngaa pillugu massakkut saqqummiuppaat inatsisissatut inissittussanngorlugu aningaasanut akileraartarnermut aaqqissuussinissamut. Uffa upernaakkut inummut ilanngaat inissinneqartaraluartoq sunngitsuusaalaarput massakkut taannaveersaarlugu aningaasalersorneqanngimmat suli. Nå, apeqqutinik takkussuuttoqalaarmat immaqa najorsiutaa atualaariarlugu. Ja, Kim Otfried Møller apeqqutaa takilaarami. Tamakkersinnaannginnamiuk takusinnaavarsi. Kisianni tassa, qammasissiat aammalu, Psikoblog assersuutigalugu apeqqutigivaat sooq atorneqarusunngitsut. Tassa ilumoorluinnarputit taanna paasiuminaalaartarpoq aamma qineqqusaaratta kingullermik Inuit Ataqatigiit assut siuttuuffiginiarsarivaat taanna Psikoblog atornissaa nalunngilaralu aamma Siumut taanna tamaviaarutigigalugu oqariartuutigisaqattaarnikuugaat qineqqusaarnermi. Qinigaaffik massakkut aallartippoq immaqa taava puigoqqilaarpaat ajoraluartumik. Nukappiannguaq Nukappi Ostermann allappoq: Inissiat imminut akilereernikut akileqqinnissaat soorlu pisiniarfinni akiup, qilaalernagu akit qaffasissut suunuku tikilerigut. Tassa ilumuuillutit, ilumoortumik oqarputit. Aluunnguaq ataatungaani takkuteriasaartoq takugiga Benti. Maani Nuummi blokki qiviaraanni ilarpassui qangalili akeqanngitsumik pinikuusugut imminut akilernikuupput. Aqagu aamma ineqarnermut tunngasunik Jensi oqaaseqartussaavoq takussavasi, immaqa oqaaseqarpallaarnaveersaarlunga tassunga kisianni imaattoq oqaannassaanga. Ukiut tamaviisa qassit millioninik isertitaqartarsoraasigit INI A/S-ikkut pisortat pigisaat attartortitsiviit. Sumut taakku aningaasat pisarpat? Taamaammat aserfallatsaaliinermut nalunngunanngilarput atorneqarneq ajortut aningaasat sumummi taava atorneqartarpat. Taanna neriuppunga nammineq aamma paasinialaarusussagissi. Imaannaanngitsorujuugamik attartuisut akilertagaat. Massakkut aserfallatsaaliinaveersaariarlutik pisortat ukiorpassuarni taamatut ingerlatsisinnarlutik tuniniarnialerpaat akisunaarlugit najugarisat ineqartunut ilai rabatsimininnguamik neqeroorfigilaarlugit isertitseqqinniarlutik. Taavalunngoq ilai attartuisinnaapput nalingata affaa tikillugu ilaalu ilanngullugit kisianni naatsumik taallugu inigisami attartuisut ullumikkut piginnittuulersinniarpaat uupakaatillugit, akiligassillugit, oorisiorfigalugit. Taanna uanga isumaqatiginngivissorpara. Taamaammat sinnera tamaat ikummatissanut, imermut, innaallagissamut, suna tamaat aamma akitsoriartortinnikuugaat, aammalu akitsoriartoqqissaaq, Parisimi isumaqatigiissumut ilanngunnikuugamitigut, tassani pisussaaffilerpaatigut CO2 aniatinnera apparsassallugu aamma, tassa imaappoq akitsuutinik suli eqqussuisussaapput. Taamaammat ernumanalaartorujuuvoq tikikkiartugarput, ajoraluartumik neriuppunga, immaqa taama taallugu, ajoraluartumik neriuppunga allannguerusoqataassasusi qinersiviup tulliani. Aamma illit, Kristiaat, allanngueqataaniarina, Naleraq qinerniariuk. Ilaa qangami Benti, neriuppunga qanittumi aamma Sisimiunukarsinnaassallunga qaninnerusumi ukioq manna. Naamik, Inatsisartut aatsaat novembarip naalernerani imaattoq naammassisussaagami. Knud Kleist allappoq: Taava init ineqartunut tunniussorneqarpata inigisaq nammineq aserfallatsaaliineqarnissaat piginnittunngortunik nammineq akilernissaa akisussaaffigineqalissaaq. Aappi, taassumalu ilassutissaatut taasinnaasara unaavoq: Naleqqami siunnersuutiginikuugatsigu nunatsinni realkreditsiliussasugut. Tassa imaappoq illit attartuiffigisinnaasat ineqarnermut tunngatillugu, kisianni ullumikkutut inissinnagu soorlu Danmarkimi, qaloqassaanga, realkreditsinut attartuiniaruit 60-80 procent tungaanut attartorsinnaavoq apeqqutaatillugu Nuummiinnersutit, Sisimiut, Ilulissat imaluunniit Qaqortoq. Sinneri tamarmik attartuisinnaanngillat. 100 procentimik attartuisinnaatinniarlugit ujartuivugut. Taavalu massakkut naalakkersuisooqatigiit ujartugaat tassaavoq 6 procent missaani erniaalinnik aamma taamaasiorniarlutik attartuititsilaarlutik, qanoq oqassanerpunga. Akiligassaq annertoorujorujussuaq tunniunniareeramikku attartuisunut. Aamma pisiarigaluarunikkuluunniit. Taamaammat uagut siunnersuuterput iluaqutitaqarpoq, ajoqutitaqarpoq. Ajoqutaa uaniippoq, aap, nammineq akilernissaa akisussaaffigilerneqassaaq. Kisianni aningaasanik attartuiffissanik peqarsinnaanera taanna uagut ammaffigaarput qulakkeerinnissinnaalluta. Sooq? Uagut nalunnginnatsigu init tamarmik assigiinngitsumik inissisimasut. Ilai pisariaqartitsipput, ilai pisariaqartitsinngillat. Taamaammat taanna uagut ujartugarput tassaavoq kiffaanngissuseq atorlugu. Taava qanoq oqassuunga, aalajangiisoqarneq ajorpoq ilaatigut immikkut aaqqiisinnaatinnani. Taava imatut inissinnikuuarput init ilarpassui aserfallatsaaligassaanngitsut oqunnikuungaarami ajugaarmata, aap, soorunami taakku peernissaat, isatiinnarnissaat innersuukkusunnerussavarput, taavalu attartuisinnaallutit suli sanatitsinissamut nutaavissuarnik. Ullumikkut periarfissaasut allat kikkut tamarmik atugaat Nuummi assersuutigalugu illutaartortut asserluinnaanik taamaaliorsinnaanngorlugit. Qanorluunniit isertitaqaraluaruit oqangajappunga. Ullumikkut pisortat inaataanni najugaqaruit akilersorsinnaasarnik najugaqarlutik nikittoqassanngilaq tassuunartaatigut. Neriuppunga paasinartoq taannartaa. Ajoraluartumik kisianni tassa tassaniinnginnamik ukua naalakkersuisooqatigiit. Soormi una inuiaqatigiit aamma INI-A/S-imi iseritsimi allanilu pisortat inaataani inillit attartortut akilersuerujussuartussanngortut nipaaqaat. Massakkuuvoq akerliunissaq. Pasippallaarsimanngillat. Tassa kusassaasorujummik aamma pigamik partiit anginerit marluk. Neriorsuigamik pitsaanerulissaaq suna tamaat periarfissanik ammaassivugut. Kisianni tassaniinnginnami ajoraluartumik kingunissaa taannaannginnami naluara sooq taamatut eqqarsarnersut. Søren Olsen Petersen allappoq: Ilumoornerluni Aasianni ikuallaavik matunialertoq. Ja, qangalili pilersaarutiginikuuaat. Qinigaaffiup siuliani Atassut Demokraatit Siumukkullu tassani aalajangigaat isaani pilersinnerani Nuuk Sisimiullu kisimik ikuallaaveqassasut. Immaqa ornilaaginnarukkit kaffeqassaaq. Verner Michaelsen, ala inortungajauk. Mittarfiit inissiat nutarternissaat aammalu nukissiutit Nuuk Aasiaat sanassappata qanoq akiitsoqalissaagut annertuumik. Taamak annertutigisumik nunarput qanga akiitsoqarpa. Ukua naalakkersuisooqatigiit aammalu siuliani aatsaat taama immaqa neriorsuisaqattaartigaat kaasarfitsinnut iluaqutaasussaanngitsunik. Erngup nukissiorfiliorniarput Aasiaat eqqaani, Qasigiannguit eqqaani, akikinnerulersitsisussaanngitsoq, akisunerulersitsisussaq atuisunut. Tamavitsinnut, aamma Aasianni Qasigiannguanilu najugaqartunut. Nuummi allisarniarpaat, allamiut pillugit, maanigooq torrannerussammat imeq erngup nukinga atorlugu pilersussagutta, taamaammat tamavitta sineriak tamaviat akilersuissaaq Nuummi taamaasiornissamut. Ila ilumuuissoravit, attartuisaqattaarlutik neriorsuisoqattaartoqarami isumaliorlutik akiligassaq takkutissanngitsoq. Tassa inuuniarneq aatsaat taama akisunerulertigineranik inissinnissaq takussutissaq annerpaaq takusimavat Kaali. Ilumoorluinnarputit Miiti. Julius Willumsen allappoq: Allanngunniarneq qinersilernerit tamaasa oqaatigineqartarpoq. Ilumuuissorputit sunaana allanngunnissamut akimmiffiusartoq. Sapiissuseq. Maluginiassavarsi, sapiissuseqaqqusisarput Naalakkersuisut taavalu partiit anginerit ilissi artukkernialerlusi inissikkaangata. Ilissi akiligassassinnik suliaqaraangata. Uagut sapiissuseqaqqusisarpugut partiinut, politikereqatitsinnut. Oqaluttarput taakku qaa sapiissuseqarluta mittarfissualiortariaqarpugut, sapiissuseqarnerunngilaq akiitsoqalerneq. Akerlianik sipaarsinnaaneq qinersisartunut uppakaatitaarinagit, unneqqarinnissaq, unneqqarissinnaaneq, taanna sapiissuseqarnertut uanga isigisarpara. Kingullermik naammaleqaakkut allannguiniarput, aqulli siulimik aqutaat atorpaat akitsuutaannaalluunniit eqqarsaatigalugit. Qanoq allannguissaagut. Allannguissaagut tulliani akunnattuunganata Naleraq qinerlugu. Uanga qinerusunngikkussinga ala taakkartunngajaappunga kikkuussanersut. Uanga qinersinnaavassinga ajunngilaq. Suli qinersinissaq suaarutiginarinnginnami kikkut sassarniarnersut, ammasumik ajulaarami eqqartorlunga aallartissagaanni sualummik inummiikkami kiffaanngissuseq sassarusussanngippata aamma ajorpallaassaqigami. Willy Olsvig allappoq: Piginnittuunermut akiliut kapitalafkast ukiumut qanoq aningaasartagarpa Namminersorlutik Oqartussanit kommuninullu A/S-inip nakkutigisaani? Millionerpaaluupput, millionerpaaluupput. Naalakkersuisut neriorsuutai ineqarnermut skattimut tapiissutinut aningaasartai sumiippat? Tassa aningaasalersornikuunngilaat, boligsikringigooq qaffassaaq. Sunut tamanut atuuttussanngorpalulerpoq boligsikring. Boligsikring suminngaanniit aningaasanik aallissava? Takussutissaqanngivipput sumiinngaanniissanersut tamakkua. Aammalu akileraartarnermut aaqqissuusseqqittuusaarnermut inissitaat, allaqqavoq nammineq allataanni taamaasilluni aningaasalersoreeraavoq. Ilumuunngilaq, sinneqartoorummik tigusigaanni aningaasalersugaanngilaq, ataasinnguamilluunniit. Ilumuunngilaq, puukunik utertitsisarnermi tigusinikuupput aningaasanik isertitassanik. Kisianni, allatut immaqa taallugu. Siunnerfiginikuuaat nalimmassaasoqarsinnaasoq kommuninut, kommuni bloktilskudikkut tigusartagaat inummut ilanngaat allanngornerani aaqqiisoqassasoq. Ajornartorsiutaat uaniippoq sipaarniarfittut 182,5 millioninik taallugu tassaniitinnikuugamikku, taannalu Naalakkersuisut massakkut peernikuullugu. Kommuninut neriorsuinikuugamik aap ilissi akilissanngilarsi taanna sipaarfissaralugu. Naalakkersuisullu allamik takutitsinanik taava sumiinngaanniissava. Allaat ima sullarlutsigaat naalakkersuisooqatigiit kinguaattooreerpoq aningaasanut inatsisissatut siunnersuut 21-ani suliarineqartussaagaluarami massakkut takoreersinnaavarput ataasinnguamilluunniit nittartakkamik isumalluutissiissumik soqartoqanngilaq. Kinguaattooreerpugut. Sooq aningaasalersorneqannginnami. Taamaammat tupinnalaartorujuuvoq taannartaa. Elias Andreasen allappoq: Inimut 10.000-ertartut qaammammut Naleqqap isumaatut piinnavikkunikkit nutarterinissamut nammineerlutik akissaqalissapput. Naleraq ajugaasariaqaliveqqavoq. Tassa ilumooravit taanna Eliarsi assersuutigalugulu ullumikkut 10.000, 8.000-ertaruit allaat kisitsisaatigaarput 100 procentimik attartuillutik nunatsinni realkreditteqaleraluarutta erniaat uagut aqussinnaasagut imatut, jo, aqussinnaasumik taavara kisianni suli obligationinik taaneqartartunik peqannginnatta kisianni assingusumik sanasinnaavugut erniat appasinnerpaaffianiitissinnaavugut uagut akileraartarnermut aaqqissuusseqqinnissamut siunnersuutitsinni tassani akileraarutigut ilanngaateqarneq peertussaallugu isumaqarpoq 25 procentimik skatteertaruit taava ullumikkut 10.000-imut akissaqarsimaguit suli tigusartakkatit annertunerussapput akileraarneq apparutsigu taassumalu saniatigut erniat soqutigiunnaassavat ilanngaatigisinnaajunnaarnissaat tamatta ajornannginnerusumik pisinnaalissaagaluarpugut. Uagut siunnersuutitsinniipput 115.000-imik qummut isertitaqarani tigusaqarnerulernissaq. Taakku ataaniittut aamma ikiuiffissanik peqarput assigiinngitsunik kisianni uagut orniginartinngilarput kikkut tamarmik neriorsussallugit tigusaqarnerulissaatit. Inuuniutaanni takussutissaqanngippat pisariaqartitsisut. Imatut taallugu eqiasukkuit, sulerusunngikkuit, sulisinnaallutit, ilaalu ilanngullugit. Taava uagut siunnersuuterput aap naalliunnalaassaaq. Kisianni tassa taanna nukittuffia sulinermut ilanngaa peerlugu, inummut ilanngaa peerlugu, akileraarnerunikikkuit. Taava illit kajumissarneqassagavit isertitaqarnerulernissannut. Suna ajorami tamatta isertitaqarnerulerutta imatut paasillugu kaasarfimmioqarnerulerutta ilaa. Tassa, kisianni aap, sangusoorpunga tassunga. Kunuk Kleist allappoq: Akissutisit paasinarput apeqqutissallu allat tulliuttut ilanngullugit akivatit. Taali taava imaalissagaluarpoq sipaarsinnaasoq inigisaqarnerullu naapu akissakitsoq aserfallannerusumik inigisaqarluni. Liberaliseringimiippoq kisianni torrassuugaluarpoq. Ja, taavalu akissakinnerusoq, soorlu blokki takorluulaarsiuk, blokki piniarunikku arlalinnik aaqqiissutissanik peqaratta. Immaqa ataaseq ersarinnerpaaq assersuutitut takutissinnaasara tassami ullumikkut atugaareertoq, andelsbolig. Andelsbolig qiviarussiit peqatigiiffeqareerput najugaqatigiit taakkua. Taava init ataasiakkaat qanoq atuitiginiarnerlutik inississinnaavaat attartuillutik namminneq inertik taanna pillugu taavalu fællesarealiusut tamarmiuffigalugit. Kisianni taava isumaqarpoq uagut marluulluta sanilerikkutta illit isertitaqarneruvutit uanniit isumaqassaaq uanga ullumikkut 5000-ertaarsinnaaguma 8000 qassiugaluarnersut, boligsikring puiuinnarlugu peertussaagatsigu taanna. Taava isumaqassaaq uanga paasivara, naa, immaqa illit paasivat, millionærerusuttutit nutarterinissamut inerni. Uanga naammattoq 600.000-erlunga, 400.000 kingulliit kusassaanerummata imaluunniit boblebadersuun naluara arlaat ila tassa akissaqarnerusup taanna nammineq taanna annertunerusoq attartorlugu pisinnaalluni. Taava 600.000-imik pisariaqartitsiguma aserfallatsaaliinermut uanga inigisanni 600.000 tamaviisa realkreditsimik pilersitsilluta nunatsinni attartorlugit ukiunut, 10-unut, 30-nut akiligassanngorlugit inississaagaluarparput. Qanoq taava isumaqarpa? Taava uanga ullumikkut isertitakittuusunga, pisinissannut sipaarnissannut akissaqanngittuusunga nalilimmik pissagaluarpunga. Taavalu immaqa taakku suli 6000 akiliutigalugit, taakku attartuisimanermut nutarterinermut. Tassa taanna soorunami taava inississaaq akilersuilluni. Uagut neriorsuinnginnatta naassaanngitsumik akeqanngitsumik najugaqassasusi. Akisussaaffik ilumuuvillu soormi aatsaat apeqqutigisaani inummut najugaqartumik nuussagatsigu aserfallatsaaliisarnermut. Taavalu najugaqatigiit peqatigiiffeqarpata taakku suleqatigiissinnaagamik. Taava apeqqut alla apeqqutigineqartartoq festertartummi qanoq pissavagut. Peqatigiiffeqarussi. Taama isumaqarpoq. Suut malittarisassanerlugit ilissi isumaqatigiissutigissavasi. Qitiusumik ikiuisinnaavugut imatukanneq isikkoqarsinnaavoq kisianni ilissi nammineq aalajangissavarsi. Taava uanga festiinnavillunga ajoqusersuinnavikkuma ilissinnut anisitaasinnaassaanga. Kisianni anisitaaguma isumaqarpoq inigisara tunineqassaaq. Uanga aningaasat taakku pissavakka namminerlu inissannut ujarlerlunga. Ajornanngeqaaq. Taava pisortat allat inaataanni nuinnassaanga naamik taannaana qimanniaripput. Neriorsuisaqattaarneq kikkut tamarmik pilersussavagut akissaqartinnagulu takoreernikuuarput qanoq ingerlanersoq. Kisianni taava qitiusumik qulakkiigassarput taava unaagami kikkunuku pilersorniarigut. Pisariaqartitallit. Kingulliulaartoortuuna apeqquterpassuarnut, sangatak. Sorlermut pisunga, sangatak. Aka Enoksen Fontain, issanngunat taakkartungajakkatit. Qileqqusaartussat, aap. Ilai aaqqakkut pisuppalupput persuarsiorpalulaarpamani. Imermiguna tigusisimasussagaluartunga. Michael Brønlund allappoq, qaqugu Jensilu liveqatigeeqqissaasi. Ulluni qaninnerni piareersaassaagut. Massakkut ujartugarput uaniikkami uanga unnummut livelaarniarlunga aalajangiornikuugakku sapaatip akunnera kingulleq. Erniga maaniikkami. Arfininngorpat aallartussaagami. Taamaammat aamma killeqartilaarpara, maani allaffimmiinnissaq unnukkut ilagilaarusukkakku ullukkut, qamani inersuarmiittaratta. Qinersineq kingulleq eqqarsaatigalugu neriorsuutaat killormut pipput akitsorput suut tamarmik. Ilumuuipput. Kisianni tassani ilumoorputit. Kisianni aamma aana sungiusimasarput ilaat qanorluunniit pineqaraluaraminik partiiminni illersussavaat. Ullumi inersuarmi aamma takuarput partiit ilaat akerlerluinnaq oqaluttut, imatut imaappoq, akisussaasariaqarpugut, akisussaaffik tigusariaqarparput. Piffissanngoraangallu, sukkanerpaamik qimaapallattarlutik. Akileraartarnikkut Vili allappoq aaqqissuusseqqinnermi 12.000 qaffaassutaa kommunimut 26% nuna tamakkerlugu akileraarut 10% nalimmassaanermut 6% taakku matussutissaat qanoq ilissi takorluukkersaarpisigit. Tassa una, suli aningaasalersunngilaat. Taanna erserissumik taassavara. Una neriorsuutaat 300 million sinnerlugit amigaatigivaat aningaasalersornissaat. Og akissaqartinngilaat una neriorsuut. Una aaqqissuusseqqinnerunnginnami akiligassaanngitsunik qaffaanerugami. Taavalu sipaarniannginnamik allaagaluarpoq oqartuuppata Ataqqisimassagaluarpara imatut oqarsimasuuppata inummut ilanngaat bla bla bla, ukua tamaasa aaqqinniarpagut. Taamaammat halv milliardimik Naalakkersuisut sipaartariaqarput atuinikinnerusariaqarput. Taamaasiunnginnamik. Taamaammat una oqartut aajuku neriorsuutigut uanngaanniit tigussavagut. Taava tigusaannginnamik. Kisianni apeqqutigisarnut uagut takorluukkagut kingullermik allat malinnaasimasut immaqa nalunngilaat ammalaassuaruna. Assigiinngitsunik periarfissanik peqaratta una Viili apeqqutigisaa ullumikkut 48.000-iuvoq. Hov, kopiilaarlugit. Ullumikkut inummut ilanngaat 48.000-iuvoq, sulinermut ilanngaat qaammammut 400 kroner uunga ilanngutinngilara. Akileraartarneq 42 procentiuppat, isertitat 5.000-iuppata, taava tigussavatit 5.000. Ja, takusinnaavarsi una aamma uaniitinniarsariva takutinniarsaralugu. Kisianni taava isumaqarpoq 48.000 qaangerukku, taava aatsaat tassanngaanniit akilaartalissaatit. Taava una assersuutigalugu ullumikkut 60.000-imut isinissippat tamaat soorunami nikissaaq. Tamaviaat uani nikissaaq. Kisianni suli takusinnaavarsi nikissutissaa, naligiiffissaa, 115.000-inik 150.000-imut nikiinnartussaavoq. Inummut ilanngaat peerlugu 25 procentimik apparaanni akileraartarneq. Taava 150.000-imut ukiumut tassa qaammammut 12.500 sinnerlugit isertitaqartuuguit taava tigusaqarnerulerissaatit. Koruunilu tulliit tamavimmik tigusaqarnerujussuussallutit. Aappaanut sanilliullugu. Eqqaamassagassiuk inummut ilanngaat, sulinermut ilanngaat, taakku atornerisigut, kingunerigamiuk, suliguit, sulineruguit, koruuni isertitatit kingulliit 42 procentimik pillaassutigalugit inississagamik. Kisiannili 25 procentimik inissippat, taava sulineruguit, koruuni siullermit kingullermut 25 procentiinnarmik akiliissagavit. Naaperiaanikuuvugut ilumuuippoq 30 procentimut inississinnaallugu sipaarniarusunnginnamik. Kisianni sipaarniaraanni tassa pitsanngoqutaasissat ilai tigullugit taamatut imaattorsinnaavugut. Taava apeqqutigisarput ilaaniippoq. Uagut kommuninut akileraartarneq tamaat peerniarparput, peerusupparput. Qanormi kommuni taava kaaviiaartitaqassagamik, bloktilskud aqqutigalugu. Kisianni qitiusumit nakkartalertussat 10 procentimit 25 procentimut qaffassapput. Suliffeqarfinnut akileraarut tamakkiisumik landskassimut tuttalissaaq ilaalu ilanngullugit. Tassami aamma isumaqarpoq eqaallisaarisinnaalissaaq qitiusumit. Qitiusumiillu akilersugassaat aamma pisortatigoortumik inississagaluarpagut una siunnersuuterput atorneqaraluarpoq. Nalunaaq Quttap nikikkulanera Naleqqap politikkiani qanoq isummerpisi? Torrak ingerlaqqilaarta ilaat, ineqarneq taakkulu tamaasa pilaarnikuugatsigit takulaarlugu allanik, una tioqqaalaarlugu Miki aperisoq, privatimut attartortut aamma periarfissaqassappat attartukkatik pisiarisinnaassallugit. Realkreditteqalissappat. Imatut taarusunneruara soorunami taanna privatimik attartuiguit piginnittup taanna aalajangissavaa tunerusunnerlugu ilinnut. Kisianni aap pisortat inaataani taamaallaat attartuineq pinngilarput pisiarinninneq realkreditteqarnissamut nunatsinni nuna tamaat taamatut inissikkusupparput. Tassa imaappoq ullumi privatimik attartuisuuguit aamma qulakkeerusupparput inigisat pisiariniarukku realkredit atorlugu pisiarisinnaassagit. Nå. Nalunaaqutaq akunnera. Naak. Una. Taatsiannguaq Magnussen Josenius apeqqutigisaa tikilaartigu. Tassa ullumi oqallisigigatsiaratsigu, oqallisiginngilarput uanga kisima oqalugunarpunga inersuarmi. Oqarluaannaraanni. Ukiakkut ataatsimiinnermi 2022-mi ukiut marluk matuma siorna. Naalakkersuisooqatigiit partiit sinneri tamarmik aalajangerpaat Danmarkimut qanillisarusullutik. Toqqatserpunga. Suna tamaat en timemik nikisillugu. Ajunngilaq. Taamani tunngavilersuutigisakka massakkut Siumup gruppiata paasisimagunaraluarlugit siunnersuuteqaramik aasaq tusarniaalluni inatsisissami siunnersuummik massakkut qaqitertorpaat. Naleqqamiit allagaatigut oqaaseqaaterput takusinnaavarsi videokkut imaluunniit una kommentarimi ikkutilerpara atuarlugu. Qallunaatut aamma suliarivarput, suliuna ikkutigunanngitsoq. Sooq taanna pisariaqarpa paasinissaa ilarpassui nunatta avataaneertut paaserusulaartaramikkit massakkut qanoq uagut inissisimanersugut. Videotaa aamma Inatsisartut nittartagaanni takuneqarsinnaavoq. Kisianni misissuinerit takutereernikuuaat. Demokraatit IA-kkut kikkut tamarmik utoqqatsissutigivaat kalaallit nunaannimi misissuisoqanngillat. Allaanerunngilagut uagut inunnik allanik. Sooq pinerput eqqarsarunarput, Kalaallit Nunaat aatsaat misissoqqaarluta nammineq paaseqqeqqaarlugu suna tamaat inississaagut. Taavalu una oqaatigilaassavat ersarissumik tupinnalaartualu kikkut misissuiartussappat qallunaat. Qanorlimi aasiit. Ila, nå, imminik tassunga aamma sangusooraluarpunga. Uagut oqariartuutigaarput takussutissaqarput arlalinnik assigiinngitsunik. Siulleq nunasiaataasimasut nunat, imminut tatiginnginneq, siunissami takorluuisinnaannginneq, kinaassuseqannginneq, ilutigalugu imminortarnerat annertuneruvoq. Taassuma saniatigut timip sungujussaa, sungiusimasaa, seqineq, qaamaneq, malillugu inissilluanngikkaanni imminortarnerit aamma amerlanerusartut misissuinerup takutereerpaa. 2800 kommuneeqqat USA-miittut assersuutigalugu misissuinerit kingulleq atorlugu, takutippaat taakkunanngaanniit misissuinermi inissinnerlukkaanni nalunaaqutaq imminortarnerit amerlatsittarput. Taassuma saniatigut aamma kingullermik eqqartorparput peqqissutsimiippoq. Imminut toquttarneq taanna uunga parkerilaarutsigu, taanna uagut akiorusupparput, taamaammat eqqortumik inissikkusukkaluarparput nalunaaqutaq. Tullia kræftertarneq, iviangakkut kræftertarneq, nalinginnaasumik taakku marluk taakkartorneqarput, qaffattarput, nalunaaqutaq eqqunngitsoq atorutsigu. Taava oqarput nunatsinni kisitsisaateqanngitsugut. Inuit Ataqatigiit Demokraatit Atassuullu misissueqqaarniarput. Nunatsinni qassit nalunngilisigit kræftertut, kræftimik toqusimasut, iviangakkut kræftertut, ila ulikkaavippugut. Unami en timemik nikinneq tassunga pisuunngilaq. Aap, ukiut qulikkaani amerlasuuni aasakkut nalunaaqutaq nikittarnera aqqusaarnikuuarput. Eqqunngitsumik inissisimanikuuvugut ukiorpassuarni taamaammat aamma kræfteqartarneq qaffannissaa naatsorsuutigisinnaallutigu. Taamaammat peqqissuseq eqqortup atorniarutsigu uterfigisariaqaraluarparput nalunaaqutaq alla tassa imatut paasillugu Danmarkimut ungasilleqqilluta taavalu ulloqeqqaraangat pikaniittarnissaa nalunaaqutaq siakakannerullugu ajunngilaq. Taava pingajuat aningaasarsiorneq. Qallunaajaraarusuttut malunnartorujuupput, Danmarkimut, qallunaajaraarusuttut, qallunaat nunaannut niuerusuttut utoqqatserpunga. Piaarlunga oqanngikkaluarpunga. Qallunaat nunaannut ataarusuttut niuerusuttut utoqqatsissutinik ulikkaavipput Danmarkimut nalunaaqutaq qanillisikkusunneranut. Allamik Demokraatinut apeqqutigaara taava qanitsigerusukkussi soorlu nalunaaqutaq nikisilluaannarutsigu, Danmarkimut assigiusumik, qaamaneroq ajussagamik. Ja, tassa taamaammat utertikkusukkippoq nalunaaqutaq ullumi qaamaneq ajoreerami. Taamaammat, naalliunnalaartorujuugami faktat atorneqarumannginnerat ullumikkut. Kisianni uagut politikkerput siornaalli inissilermassuk nikinnikuunngilaq. Uagut nikeqartinneq ajorpugut aamma isummagut. Kisianni isumaqarpunga allanngorsinnaavarput paasissutissat nutaat pisuugutsigit oqarluta, nå, okay, una imatut tunngavissavarput, isumaqarpunga allanngorparput. Kisianni tunngavia inuiaat kalaallit pillugit nalunaaqutaq inissittussaavoq allamiut pillugiunngitsoq. Ullumi allamiut pillugit inissinneqarnikuuvoq. ajoraluartumik. Neriuppunga paasinartoq. Taamaammat uagut tamaviaaraluarpugut, ullumi malugisimasussuu, uanga kisiartaallunga, aamma partiiqateqarpunga nalunngilara, uanga kisiat oqaaseqartuugama. Naleraq kisiartaavoq ullumi tamaviaartoq, siumut siunnersuutaa illersorlugu. Uanga aamma sanaleraluaratsigu, uanga sanaleraluarakku aasaq, taava kisianni paaseriasarakku inatsisissatut siunnersuuteqartut, taava eqqarsarlunga ajunngilaq taperserumaarpara. Kisianni ullumi takutippaat Siumukkut qanoq pimoorussinngitsiginerlutik. Soqutiginngilaat Atassutip Demokraatit Inuit Ataqatigiit oqartut ataatsimiititaliami kingorsaajarneq. Kivinissaa suliaralugu, itigartillugu ataatsimiititaliami naamiinnginnatta ingerlateqqippagut oqaluttut. Sooq? Nalunnginnamikku itigartussaq. Inuit Ataqatigiit piumannginnamik Danmarkimut atarusuttut partiiat annersaat immaqa tassaniilernikuugamik. Kalaallit pillugit sulerusunnginnamik, peqqissusaa soqutiginnginnamikku, peqqissaartumik sulerusukkatta. Peqqissaarlutik sulinngillat piffissaq kingullermik allanngortikkamikku. Innersuussagut tamavimmik taamani aamma tusaajumanngilaat ataatsimiititaliamukartinneqarpoq pingasoriarluni ataasiaannarluni tunngavilersuutigut uagut kisiartaannginnatta, uagut tunngavilersuutiginngilagut oqarluta Naleraq isumaqarpoq naamik. Ilisimatuut nassaarinikuusaat uagut saqqummiussoqqunnga taamani. Takutillugu aana piviusoq peqqinnanngilaq. Ajunngilaq misiliiniarta. Taamani ajornartorsiutiginngilagut. Taavalu immaqa illarnarnerpaaq. Inuit Ataqatigiit oqaluttarfimmiit oqarumannginnamik akuererusullugu. Misissueqqaarusupput qanormita isumaqassava UTC minus 3-mut uteqqikkutta. Ukioq qassit atoratsigu siorna aalajangerparput 2019-imi aasakkut ukiakkullu nikittarunnaarnissaa. Inatsisartuni aalajangerneqareernikuuvoq. Misissorneqareernikuuvoq, oqaluuserineqareernikuuvoq. Kisianni ullumi Inuit Ataqatigiit misissoqqeqqaarusupparput. Ukiut qassit atornikuusoq nalunaaqutaq uterfiginissaa qanoq kinguneqassanersoq. Nalunngilarput. Aasakkut ukiakkut nikittarunnaarnera nalunaaqutaq kingunissaa misissoqqilaarusupparput. Misissoreernikuuarput. Paasissutissat tamarmik pigaagut. Tassanilu Siumut ataasinnguamilluunniit apeqquteqanngilaq Inuit Ataqatigiinnut. Tassanilu paasivara asuli qineqqusaarutitut oqarsinnaaniarlutik taakku assigiinngilagut Inuit Ataqatigiikkunniit. Taamaammat soqutiginngilarput kivigaluarpat qineqqusaarutigeqqilaaginnassavarput suliareqqinnagulu kingorna. Tassa inissisimaffiat. Kisianni tupinnarnerpaaq ullumikkut, aluuortukkut, tupinnarnerpaaq uanga aamma oqaatigivara oqaluttarfimmiit, uanga innuttaasut taasitinnissaannut uranimut pillugu siunnersuuteqarama oqarfigitikpunga. Aalajangiisoqarnikuuvoq taanna qaqinneqaqqissinnaanngilaq una qinigaaffik. Una qinigaaffimmi aalajangiisoqarpoq piffissamut nikisitsinermik. Taamaammat, qanoq oqassuunga. Pissaaneqarmittuniikkamik nipangersarlugit tunniunneqarpoq, aap piffissaq pillugu saqqummiiniaritsi ajunngilaq, ilissi tiguniarsiuk taanna itigartittussaagami ataatsimiititaliami unitsinneqartussaagami ajunngilaq. Taamaammat ajuusaarnalaarpoq taamatut inissinneq assigiinngitsumik iliuuseqarneq sulisutut. Nå, qakku aamma takkussuutilerpoq aamma ingerlaganialissaaq kisianni ukua takulaarlutit. Pili qallunaajaarusuttut tarrarsoqaanga uanga qallunaaniit qallunaajunerit immaqaluunniit kalaallikkunik taasoortarakkit. Tassami endnu en gang champagne sulu ilumuuissorputit, Christian. Tassami nikiginiarlugit oqanngikkaluarpoq oqartoortungaana. Taamaammat unneqqaallunga taagiga taasorigaanni taamatut. Så ilumuuissorpusi. Ukorli qamaniittoqarpalunnermik, aqagumut ataatsimiittussaagatta erninngualu aamma ornittussaallugu unnummut makitsilaarusukkaluarpunga. Taava kisianni malugaara una makitsissutiginiagara aatsaanngooq aallakaatitsineq naammassippat atussaaq. Isumaqaraluarama aallakaatitsininni makitsisinnaallunga. Taamaammat neriorsussavassi imatut una aallakaatitsisimanermi sapaatip akunnera tulliani kingusinnerpaamik aallakaatitseqqileruma kommentarini, kommentariusimasuni makitsissaanga. Taama ima aamma taava isumaqarpoq immiussatut isiginnaarussiuk aamma makitseqataasinnaavusi. Taamatut inissitsigu. Ajuusaarpunga massakkut ajoraluartumik makitsisinnaanngitsut puigornikuugakku liverninni. Aatsaat live naammassipput kommentarini makitserusukkaluarama. Taamaammat, Ernerillu nuannisarisi Aqqalu allappoq qujanarsuaq unnuk tamaanga killikkallalaarpunga. Qilanaarivaat aamma kisianni tassa aallartikkiartuaarusarpoq imatut livertaqqinneq iluarisimaartorujuugaluaq. Iluaqaasilu ilissi apeqqutinik apuussisarassi tassa unneqqariinnartassaasi. Tamatsinnut immaqa ajornannginnerpaajuvoq toqqaannaq aperigaangassi isumaqataagussi, isumaqataanngikkussi. Nå, unnummut qujanarsuaq. Tassunga killikkallarpugut. Unnuk naalluarisiuk. Tusaqqiling.